If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever... Bueno, ya hemos sacado lo que es el mástil, que es de fibra de carbono. Y aquí podemos ver, sacando el fuelle, podemos ver que tiene un muelle, ¿vale? Sí, o sea que sí que de verdad tiene una pequeña amortiguación, ¿vale? Tiene ahí un muelle, un muelle súper guay, un súper muelle, ¿vale? Vamos a ver cómo mierda va conectado a eso. Aquí en esta junta que debemos rodar, lo más probable es que estén los rodamientos, ¿vale? No sé si se aprecia, ¿veis? Esa holgura que tiene, pues esa holgura que aquí es muy poquito, a lo largo del mástil, al final donde cogemos el manillar, es muchísima holgura, ¿vale? Así que esa holgura hay que quitarla, ¿vale? Sí o sí. Mi caja de herramientas de llaves. Esta sí que es. Vale, ya hemos aflojado ese. Este también un poquito. Esto tiene más mierda y más grasa. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby. Vale, pues ya hemos aflojado estos dos tornillos y hemos quitado este de aquí central, ¿vale? Que este aquí central, por lo que se ve, es para sujetar en un principio esto y después se aprieta con los otros, ¿vale? A ver, vamos a poner esta mierda así, para que no nos moleste mucho. Entonces, ¿veis? Y si lo sacamos por ahí, ahí está el cojinete de rodamientos, ¿vale? Y aquí tenemos el otro cojinete de rodamientos, ¿vale? Se ve que tiene, los cojinetes de rodamientos están blindados. ¿Qué quiere decir blindados? Que tienen una junta de goma, ¿vale? Para que no se salga la grasa de las bolas. No lo suelen tener otros patinetes. Creo que, por ejemplo, el patinete de Xiaomi no los tiene blindados. Se ven las bolitas, ¿vale? Y la grasa va por ahí bailando. De ahí no se ve, no se sale. No sé si en el vídeo se verá bien, ¿vale? Que se ve con los rojos. Con los rojos es la funda de goma que lleva el rodamiento. Vale, bueno, pues aquí tenemos la holgura. ¿Veis? Vale. Pues metemos esto bien así. Ya lo que tenemos que hacer es, si se queda apretado del todo, ya no tiene nada de holgura y gira bastante bien. Entonces lo que hay que hacer, apretarlo, ¿vale? Está todo bien junto, para quitar ese milímetro de holgura que tiene. ¿Vale? Lo sujetamos así, hacemos fuerza para que se quede bien junto. Cero holgura. Un sistema de apretado bastante común, ¿vale? Porque casi todos los putos patinetes iguales que este, muy parecidos, de ruedas pequeñitas, macizas, con la misma pantalla esta de Jackpot o como se llame, ¿vale? Son, el sistema más o menos casi todos es igual. Entonces, ¿qué pasa? Aquí tenemos unos tornillos, 4 tornillos, ¿vale? Y esto va ahí. Y esto se mete ahí dentro. Luego, a través de los agujeritos estos de aquí, ¿vale? A través de estos agujeros, lo que hacemos es apretar estos tornillos, ¿vale? Y al apretarlos... la mierda esta. Al apretarlos por aquí, esto lo sacamos para afuera, hacia afuera, ¿vale? Y hacemos presión contra la pared interna del mástil. Y así lo sujetamos, ¿vale? Es su sistema para sujetar. Así que lo primero que vamos a hacer, ponemos la piececita, ¿vale? Su super piececita. Tenemos que sujetarla para que no se nos caiga. Ya a la vez vamos a meter esto así y ya lo tenemos ahí, ¿vale? Centramos los agujeros y sin soltarlo, sin que se nos suelte, metemos una llave de Allen finita y vamos apretando para que haga presión en la pared. En todos los agujeros igual. Apretamos ahí, lo que estamos haciendo es sujetando el pistón, lo estamos sacando hacia afuera y está haciendo presión contra la parte de atrás
Si es que hasta yo me doy cuenta de que me enrollo más que una persiana, joder. Hostia, me cago en 10. Si es que yo me escuché y diría, tío, no repitas tantas veces, hostia, cansino. Pero es que me emociona, me gusta explicarlo. Me gusta explicar estas mierdas. Pero sí, así, y así seguiré. Y no sé si cambiaré, me cago en 10. Bueno, ya lo apretamos ahí. Cuidado con los tornillos de estos de Allen, que si nos pasamos, redondeamos la forma del tornillo y luego no lo quita ni Christopher Lander. Ni Christopher Lander lo quita luego. Luego hay que taladrar, quitarlo, romperlo y toda su puta mierda, ¿vale? Bueno, pues ya lo tenemos montado, casi montado. Ahora nos falta rematar con esta puta mierda, ¿vale? Antes no se ha roto, esto simplemente es una pieza de plástico que sujeta los tornillos estos, que estos tornillos van encima de los pequeñitos esos que empujaban el pistón trasero, ¿vale? Esto también ayuda a sujetar la parte del mástil esta por este lado, ¿vale? Es un sistema que, bueno, sistema de mierda, pero bueno, sí. Puede haber más sistemas de mierda, pero este es un sistema de mierda y mola. Bueno, sí, una mierda buena, una buena mierda, ¿vale? Holgura 0. Que, hombre, algo holgura va a tener, porque el pliegue siempre va a tener algo holgura. Con los putos pliegues estos de mierda, ¿vale? Pues algo va a tener, pero no va a tener el que tenía antes, ¿vale? Este mástil de fibra de carbono, la flipas. Fibra de carbonio. De carbono no, de carbonio. No nos pasemos apretando, no nos pasemos. Ahí, así, poquito a poco. Y cuando vemos que ya corta ya, ¿vale? Si os pasa lo mismo que a mí, que el pliegue os da problemitas, ya está el pliegue plegado, ¿eh? Así. Martillo de goma. No me seáis brutos, ¿vale? Y le digo con una maza de hierro, ¿vale? Y ya tenemos, se supone, ya tenemos quitada la holgura del mástil. Estoy hablando y estoy pensando, digo, a ver si no he puesto a grabar la cámara. Esperemos que sí, ¿eh? Y ahora ya tiene una holgura, ¿vale? Que es mínima, que es la típica de el puto pliegue este aquí, que si le pongo una brida al sujeto estará mucho mejor, ¿vale?